Bitki vakıtlar Moldovada petrol malların paaları hergün üüseler. Seftä devletin istoriyasında bölä üüsek paalar kuruldular petrol mallarına. Komratta hazırlandı maşina gezintisi, ki belli etmää insanın bakışını paalara. Oluşu hazırladı cümnä aktivisti Yuriy Novak. Хотим быть услышанными, мы хотим, чтобы на нас обратили внимание. Biz isteeriz, bizi kuvetlär işitsinnär. Biz uslu akţiyaya çıktık, ki hükümet bizi işitsin hem diiştirsin kendi bakışlarını. Как нас услышат и что будет дальше. Cümnä aktivisti Mihail Vlah diil kayıl paalarlan. Petrol mallara üüsek paaların beterinä imäk malları, ilaçlar hem ev harçları da paalılandı. İnsan gün-gündän taa fukarä olêr, nışannadı Mihail. Büün insan nevoyada bulunêr. Onun için biz büün alêrız ölä bir pay. Hepçimiz burada kim toplandık, deyni sölemää öndercilerä, hem bizim öndercilerä, hem öndercilerä Kişinövdan, ani etärsä etti bizi burada saymaa hayvan erinä. Bakmayarak iş zamanına, şoförların taa çoyu brakıp işi, toplandılar Komradın merkez sokaanda, ki belli etmää kendi bakışını bu soruşta. Bän sayêrım, ani onnar işiteceklär bu, belli, ani onnar işiteceklär. Bilmeerim, nicä onnar ileri dooru getireceklär bizim halkı, bän deerim, Moldova halkı diil, biz bütün, biz bir erdä, bir halk, Moldova, gagauzlar, lääzım olsunnar bir erdä, но onnar bizi getirerlär başka tarafa, bän bakêrım. Сейчас пока лето, не сильно ощущается цены на энергоресурсы. Şindi yaz, pek duyulmêêr üüsek paalar petrol mallara hem dual gaza, ama kışın gelmesinnän insan annayacek. Babular, pensiyada insannar olmayacek neylän ev harçlarını ödesinnär. В прямом смысле люди будут погибать из-за голода и холода. Büün arttırmaa yok nicä. Hem o diil çıkış problemadan. Kuvetlär lääzım durgunsunnar hem düşünsünnär, ne yapmaa, ki insanın yaşamasını taa ii tarafa götürmää. 40 maşinadan zeedä pay aldılar akţiyada. Herbir pay alan yapıştırdı kendi transportuna lozung: "Biz diiliz kayıl bu paalarlan." Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.